Natay ti upatapulo ti tawen na at tricycle driver ani Felino Pascua Jr. kalpasan a pinaltupaltugan ti saan pay na bigbiga sospek iti barangay 1 iti syudad Tilawag. Iti investigasyon ti pulisya, ti biktima tinaggapo iti pagtaengan ti legal wife na. Sumagmamanulaing nga metro manipod iti nakapasamakan ti krimen. Mapan ko magpasadan iti pinaltupaltugan ti sospek. Nagsagaba dayto iti dua atama ti bala ti caliber 45 a paltog iti paset ti bagina. Insigi damet ang naglibas ti sospek o sari ti kotse. Patsyeng tinaganak ti biktima nga adda pa kinaigan ti live-in partner ti legal wife na itinapasamak a krimen. Yung api atapin tayo dati live-in ni dati nga, dati apaket na mo isulat. At nga minti, kas lang nag-iinuman tayo di sir. Kaya mismo ako na ko na. Mismo nga kalibig hindi bakit na. Kas lang adda di tayo plano na kami orang di sir. Mismo mo ta sa odya ang ko sir. Ang amok nga naisa una kanya dahil bakit na sir nga talagang number 1 gay kabit na sir. Nasa akin utak sir. Yes, ma'am. Istot akin utak talaga sir. Ikis dati hostisya para iti anak da. Kunada amamuan kuman iti puon ken ramot iti pannakatay natap nun makatulong daytoy nga agtal na iti riknada. Ay anak ko boy. Daklo na yaman agyaman miking ka anak ko. Nanalibot at dagat di balay tuunos nga mga taon anak ko. Nanang ka da kami anak ko mapanak ang bisbisungan kada amin anak ko. Di da ka antupulos malipatan anak ko rin to anak ko boy. Justisya sa puno. Sabi ko anak ko tamamu ako matusitisat man nakatay mo anak ko. Napay tengar mabalimbar ni awatin misiko away barot. Araw. Iti si bibig kabarukan niya na pinangdungdung yung kabaro. Dinungdung kasi may sa anak. Junior. Sabi ko kung niyapanos ko mata. Ustisya ko hindi ko ma'am. Ang kakalit na nakapasabag kang baro. Tablo kasi agtal na kamot nga. Ama kininam ko hindi iti kapsam na. Napalos di ko kami ladingit ni baro nga mas bahala. Kung akong baro. Napipiyak ko ay kumasip di matay ama. Ito lang kaya ko. Gabihin niya, ita palubusan ka mo lang tiwala. Naiget met ang naglikudan ti agdama a live-in partner ti legal wife ti biktima iti may pagpabasol ken kuana. Kuna nga garup tallo a bulanen a may sa pagtaengan iti paggiginanda ken awan met iti nagbali na problema da. Awan met sir pakadanag tao met aramid ko. At DJ sir na baldo nagsisiat kami met. When sir? Keno sir awan mapasadaan na. Shakti may mangtiti kanina pa iti sir may kanti sigarilyo na kadain namin na sir. No siya sinno ka man nga nagparamid detoy. At nun ang da kami mapabasol sabay ko mata agparang ka. Sangwem deti inubram. Patyen na ti dati a live-in partner ti biktima iti adda pa kinaigan na itinapasamak a krimen. Kunana anay matangan na mismo iti panangipangtanan ti biyag ti biktima. DJ lang sir, ada nagpangtakan niya na sir nga sir. Ti kalib-in na met. Kalif-live-in na. Okay. Pag live-live-inan da sir? Geneva era sir. Ay, Nueva Era. Yes, sir. Ngem ni sir? Ngem nagsina dati mga 1 week agon sir. So imbaga na kada kayo sir kasano di pangtana sir? Tapos DJ sir, DJ victim. Adamang kalib-in na datang amin May sabali na okay. sir. Nga baro. Tuloy niya with ni Geneva era sir. Di kalib-in na nga dati manen napa ni Geneva era na actual mi sir ti video call sir. Video call? Yes, sir. Na sisimatang di dyan naktabay sir. Ngayon pa nga papatayik deta mayo wala na. Papatayik suna kasi sir. Padpadasan pay laing ti news team nga alaan ti komento ti dati a live-in partner ti biktima pakaseknan iti napasamak. Kabayatan ay dawdawat ti Lawag City Police Station iti kooperasyon digiti umili. Basta riti dayto e social media post, may sa alalaki ti suspect ken naglugan iti red a Toyota sedan nga addaan iti burak ti rear windshield na. Para kariti adda impormasyon na insigidang i-report laing dayto iti pulisya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.